Hello guys, good morning. Non ke an ho, non ke jo 4:30 ta thangpik di. Beta lo kemanghu pada ve thur phlut ji non apor si. Ambare ne eson hormu nangpaklangji pulo, chuta ne dak hem athak ason, hala hipi nangpaklang mati, ako non athak lang pisi atum ako nangpaklang thupo dei. Ne room athak ke chelar voi ajalo mane. Suppose non ta ako nangpaklang thupo. Nanglang na dei kopipi thema nangtum ta mane shock detji kelang pen. So ne la nangpaklangji aphan si pini video kevanlo, pini ta ako laso video nangpaklangpo dei. A video pangcheng nang te. Lake bokori lo dei, lata bokori lo. Apar non isi manghu meme abang ke. Jo. So sok prem jo. Arta ave ako pensi pinan dokoklo. Jo. Athe dopiklo jo, arong te chit so vet la. Jo. Jo guys. Mo choji pute hang adei pamen sina la thala jo athe dopik ah. La la. Lang sendi. Yo. Anparke labang tharve arong lo. Tharve, dun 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 dun, lapu pen de ho, tharve theng paklangpo dei guys. Chulik pet se chupi det nang ini pini chu. Oh, kuman. Chulik pet chu det. Amat arum adodunde det ini pini chu. The soli chu. Kuman lagi. Tharve toi langno. Phuit puya chum vet ya la. Lalo, ne pini nangpaklangji pu alamthe abang ke. The tan di. Pore jo labang ya la, pilo pupo itum kar, thoithe ha. Thoithe arong lagi. Thoithe arong lo dei. Non kephang-ok apor nanglelo, thoithe ta cholongpo, thoithe ke e-ok samdop mati. Thoithe ke chome-o mati. Jota channel vang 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 veve puni pini. Pajir het klem, tap klem, phru tam ta. Jo. Langmesen dei. Langmesen ma. Daprang view lo dei lake. Puthung guys, puthung, puthung. Chu. Nep chek ang dei. Oi, ka chui lo. Kana tum ta. So nephan nangpupu kachobei lo nangke pu mati. Pusi juni arjap ham lake. AI dopik mati to, lapen AI pen bonai do mati, so pusi chobei lo pu tahai jo, seta ne la edit lo dei jo. Athar kita jo. Ne chobei-o monit kali. Ne kachobei pen bang asap so kachepahelo do. Nanglitum sitame kachobei pen bang kachepahelo kenangsot. Do not friend with kachobei. Mane lake isi kopilo, laso relationship jongsi chebilo pute future aphan kemeji angthek thangta ave lake. Suppose nangthanlo. So, thank you for watching my video. Pini avideo ke la-an chotlo. Nangtum aphan asap sap nangkachingtung pusi ako nangpaklang chomchom lo dei.